Sukulu ya primary ya Nthemba ku Chingale mboma la Zomba ndi chitsanzo cha zinthu zoyiwalika. Sukulu ili ndi ophunzira opitirira 934 koma ilibe madesiki ndipo makalasi pafupifupi theka alibe denga. Mtolankhani wathu Mike Mataka anali mderali posachedwapa ndipo apeza kuti ngakhale pali mavuto otere, ophunzira pa sukuluyi ali ndi chidwi ndi maphunziro. Mike walemba lipoti lapadera limene akuwerenga Oves Hoahoa. Sukuluyi kale idali chiyembekezo, tsopano ndi mthunzi wosweka wa lonjezo la maphunziro a Malawi. Sukulu ya Nthemba inatsekulidwa mchaka cha 1964 ndi mamishonari achikatolika kuti ikhale maziko a mibadwo ya mtsogolo. Lero iyi ni nkhamba kamwe chabe. Pasukulupa pali nyumba zitatu zophunzirira ndipo imodzi mwa iyo inachoka denga mu nthawi ya namondwe wa cyclone mchaka cha 2023 ndipo kufikira pano sinakonzedwe. Ngakhale chilimbikitso choti sukuluyi idzakonzedwa sichikuoneka. Kuyang'ana chapatali sukuluyi umaona ngati idasanduka bwinja ndipo simalonso ophunzirirapo, koma ukamayandikira umaona zizindikiro za moyo, phokoso la aphunzitsi olimbikira ntchito pansi pa mtengo, bolodi atayimitsira miyala. Kusunthirabe chapafupi mpomwe umaona kuti ngakhale makalasi opanda dengawa ana akumaphunzira mobe, ngakhale kuti zipupa za sukuluyi nazo zatopa ndipo zikhoza kugwa nthawi ina iliyonse. Ana akhala pansi poti sukuluyi ilibe madesiki ndipo ana akazi akuoneka ovutika kwambiri makhalidwe. Iyi ndiye kalasi yawo, ni mitetete iwiri yokha yotsala yomwe ikugwiritsidwa ntchito. Zinthu apa zasokonekera. Mbali ina ya standard 6 yasanduka malo osungiramo malata ndi matabwa otchoka omwe adachoka nthawi ya namondweyi. Mkati mwa kalasi yopanda denga dzuwa limaomba kwambiri. Sukuluyi ili ku chigwa cha Zomba chomwe chili mphepete mwa mtsinje wa Shire ndipo derali dzuwa limatentha kwa basi. Mukalasi lopanda mthunziri ana akuvutika kuona pa bolodi kamba ka dzuwa ndipo thukuta lili kamukamu kugwera m'makope awo kwinaku atakhalanso pansi. Mani mabolodi tikamaphunzira tikakhala pansi zovala zimachepa, komanso kukakhala mvula sitimaphunzira, komanso timatuluka mwachangu kukakhala kuti kuli dzuwa kwambiri. Monga ngati dzuwa likamaomba ndiye kuti kuonanso pa bolodi kumakhala kuvuta. Dzuwa limakhala ngati likupha m'maso, ngathe kumalimbikira kubwera kusukulu. Komanso kukakhala kuti kunja ndi kwa mitambo timatha kusabwera kuti no tikaganiza tikakhala potani, ndeno sitimabwera iya. Ophunzira onse 934 pa sukuluyi amakhala pansi. Nkhani ya ukhondo nayo ndi vuto lalikulu pa sukuluyi kamba kuti pali zimbudzi zinayi zokha zomwe zinagawidwa, ziwiri kwa atsikana ndipo zinazo kwa anyamata. Izi sizokomera asungwana, maka akuluakulu okutha msinkhu, kotero kuti nthawi ya nsambo ambiri mwa iwo sabwera kumene ku sukulu kamba kamanyazi ndi kusowa kosinthira. Nawo aphunzitsi ndi ochepa pa sukulu ya Nthemba ndipo iwo alipo 12 polekeza ndi ophunzira okwana 934, ndipo pa sukulupa pali nyumba imodzi ya mphunzitsi zomwe zimachititsa kuti ambiri azikhalira madera akutali ndipo amafika ku ntchito mochedwa komanso atatopa. Ife ngati pamalo pano takhala ozunzika kwambiri, kwambiri, sizikuyenda bwino kwa nyengo ya mvula, ndikuti maphunziro sakuyenda bwino, komanso nyengo ya dzuwa sakuyenda bwino, nyengo imene talowa yozizira sakuyenda bwino chifukwa ndikovuta ana kuwasunga makalasi mmenemo. Kuona kuti munakhoma liso lisakubwesa mavuto, kuwasungabe mongokhala kuti nyengo kunja kumene kuziza kwambiri, koma zimapasa mantha kuti munaso kulalana. Mwachidule zasakuyenda bwino. Ndi imodzi kuti anzathu ambiriwa nyumba imeneyo ili pasukulu pano akukhalamo ndi ahedi, akukhalamo ndi ineyo ngati head wa sukulu ino. Mazange anakusala 11 ndiye kuti akukhala kumalenti limene kunyumba za lendiko ndi malo ano pali mtunda ndithu, ali namata kuna kuti 3 kilomita, 4 kilomita kumene. Ndiye zimene ziso zikupasa mavuto chifukwa kuti munthu tikachoka kumeneko ayende 3 kilomita abwere pano azagwire ntchito, komanso anyamuke pano apite kunyumba. Muna ntchito sosatira amakhala wafoka somewhere. Ngati sabwera mphunzitsi uja, ndikuti ana saphunzira. Makalasi anayi okha ndi omwe akugwira ntchito bwino pa sukuluyi, zomwe zikutanthauza kuti ana 234 amagwiritsa ntchito kalasi imodzi, zomwe zosemphana ndi mlingo wa boma omwe amati kalasi imodzi imayenera kukhala ndi ana 60. Ana amakalasi 5, 6 komanso 7 pa sukuluyi alibiretu mabuku ophunzirira, ndipo ana omwe angolemba kumene mayeso a standard 8 amagwiritsa ntchito mabuku asanu okha, ana okwana 62. Izoletsa maphunziro pansi, malingana ndi Apollo Maganga omwe ndi mkhala pa mpando wa komiti ya pasukuluyi. Mavuto amenewa pa sukulu pano akutikhuza kwambiri, chifukwa chona kuti maphunziro akupita pasi, chifukwa mabweredwe a ana ndipovuta kuti abwere malinga ndi mavuto amene tili nawo. Mvula ikabwera, ana samasowa pokhala, zuwa kuwala, anaso kuvutika pokhala. Ndi pakali panopa ife anthu amene kuphunzira sukulu imene tikutipasa chipinjo, malinga ndi chipinjo chimene chinachipezekera olo maphunziro athu ana sali imene analili koyamba. Ife tikupempha boma, wina sali mboma, cholinga choti atithandizire kumabuloko athu amene anaonongeka, komanso ndi manyumba amaphunzitsi, chifukwa nyumba yamaphunzitsi pano tili mavuto akulu, chifukwa nyumba tinayo imodzi, maphunzitsi okwana 11 ali pa out. Koma ngakhale zinthu zili chonchi, pa sukulu ya Nthemba ana ambiri amabwererabe ku sukulu namakhala pa simenti kapena pa mwala nkumalimbikira sukuluyi. Loto la dziko lino la Malawi 2063 limakamba mwamphamvu zakufunika komanga dziko la anthu odzidalira pofika mchakachi. Nazo mfundo zachitukuko za United Nations, ngodya yachinayi imatsindika zakufunika kwa maphunziro abwino kwa onse pofikira mchaka cha 2030. Koma kwa anthu akuchingale, awa ndi maloto achunda, kamba kuti derali ndilo linayiwalika. Kulibe msewu wabwino, kulibe magetsi, kulibe nyumba zowerengeramo. Chomwe ungapeze pa Nthemba ndi mjigo umodzi ndi aphunzitsi ochilimika ntchito, koma alibe zipangizo zophunzitsira. Ine ndikamaliza sukulu ndidzakhale mphunzitsi. Ndikupempha atsogoleri kuti ino mutithandize denga likukonza kuti mwina maphunziro apite patsogolo, asasokonekere. Funso nkumati, kodi ana akuchingale akuganiziridwa? Nanga ndalama za Constituency Development Fund zimagwira ntchito yanji kuchingale? Ziro ndiye tsogolo, nyozerani dziko lira, kusatekawo kumbasewu kulandira ndalama kuposa bwana. Akuluakulu ku Malawi Energy Regulatory Authority, MERA, ati bungweli lakhazikitsa ntchito yolimbikitsa anthu kugwiritsa ntchito biogas. Akuluakulu bungweli ati achita izi kamba kuti mzika zambiri za dziko lino sizigwiritsa ntchito biogas. Mmodzi wa akuluakulu ku MERA, Fitina Khonje, wanena izi bungweli litapereka malo opangira biogas kwa anthu ena m'maboma a Mzimba ndi Karonga. Chimwemwe Maseko walemba ripoti limene akuwerenga ndi Sam Kalimira. Imodzi mwa njira zimene bungwe la MERA likuchita poonetsetsa kuna kuti anthu ku midzi adziwa njira yopangira magetsi pogwiritsa ntchito ndowe, nkuonetsetsa kuna kuti anthuwa awakonzera malo ngati oterewa powalimbikitsa ntchitoyi. Mmodzi mwa akuluakulu ku MERA, a Fetina Khonje, anati ntchito yomwe achita ili ngati wauza anthu ku midzi kuti azindikire mmene angapangire biogas nkumagwiritsa ntchito kuphikira komanso kuwunikira. Akhonje anayankhula izi pomwe amakapereka njira yamakonoyi kwa Blessings Ng'ona amudzi mwa Chombo kwa mfumu yakulu Jalavikuwa mboma la Mzimba, komanso a Knights Muhango amudzi mwa Mapanganya kwa mfumu yakulu Ng'ombe mboma la Karonga. Tili ndi udindo wothandiza kupanga promote zimenezo. Nditi ngatani powaziwisa anthu kudzera mauthenga osiyanasiyana, kukhala ndi ma standards, komanso kumbali ya biogas tinaona kuti tipereke chisanzo, ndi zimene tapanga ifeyo ndi chisanzo choti anthu akopere. Mmodzi mwa omwe apindula ndi njira yamakonoyi, a Blessings Ng'oma amboma la Mzimba, anati ngakhale akuthokoza bungwe la MERA kamba ka ntchitoyi, pakufuna kuti pakhale maupangiri ena omwe angathandizire kuona kuti njirayi ifikire anthu ambiri kumadera akumidzi. A Knights Muhango omwe apindula mboma la Karonga anati ndi kukwera kwa mitengo ya fetereza, iwowa akuona ngati kuti manyowa ochokera ku ndowe akhoza kuthandiza ku midzi. Pambali pophikira komanso kuwunikira. Izi ndi pamwamba kwambiri kuposa sindifetereza ukagula wa namkanachi, chifukwa tinayesapo kulima, kuikamo mchimanga, oh, chimapereka kwambiri. Ndifetereza wamphamvu kwambiri. Mkulu wa Coordination Unit for Rehabilitation of the Environment, a Charles Mkoka, anati biogas ikugwiritsidwa ntchito ndi anthu ambiri mdziko muno, ndipo anena kuti izi zikuthandiza kuteteza zachilengedwe. Bungwe la MERA lagwiritsa ntchito ndalama zokwana 34 miliyoni kwacha pomanga malowa omwe ndi opangira magetsi komanso mphamvu kuchokera ku ndowe.